Сахар информационный берег Кюнискута Хартун Курегот студия Евгений Тойтонов Релибин. Магнекл Гастек, Бюгинги Беревидиттен. Россия президента Владимир Путин регионары коронавирус балагынята кая бағарар өттюгар улар ергар белем болаларгар ыңырда. Бүлік орат үз саңа төлбетігер көк төлін ұтаған тардалар. Қаңылас ұлығығар селей онына атын түн бұлыргы қылларын оқтарын болулар. Дойду президента Владимир Путин коронавирус балаганята арастык уларияры гарбелемненер гэнгырда барабытлыстуа челеттерин кыттамун негаркене хачақтартан нехлене хылай бытын өйдюрін туғынан егінерді. Оларен Джон Юксе ан дойдуны төхелі ғырыхан ғыры айма бытын өйдәбәд денетті. Итін тенге регионлары коронавирус балаганята қая бағарар өттюгар уларияры гарбелем болаларгар ыңырда. Наша с вами святая обязанность профессионального сообщества, руководители всех уровней власти и управления очень аккуратно, тактично, но терпеливо и настойчиво объяснять людям реалии складывающейся обстановки и предлагать необременительные, но абсолютно необходимые меры и средства защиты. Онтон нехренеттен айты коронавирунан ылдыбыт Джон Агуон без брыгына общественный хердерге маската соқсыл дыбыт ден көрдірді. Бұтуғынан дойду вице-премьера Татьяна Голикова президенті күтті көрсі үйдігәретті. Россияға суыққа хегер Джон коронавирунан ылдыра бүтігік үс неделеға балтара түгілдірді. Татьяна Голикова білеті әбетінен Джон ылдырын сүрін біричинетінен бәйбәйіні күтті алтығы әрі болбаққа санитарны ердібілдері кәхи еме болар. Нехлене социальный арыты масканы кәтіне тұтыспад. Манисерге Татьяна Голикова үлі төлі бүрін системетін медиктарға түхіні үлілі әбеттерінен ұлық тұрға әтейі күтіқті. Өскөтін бұрас ұйға хүйбе бір сменаттан әлбәғі үлі ер болағына әлбәғі төлі бүрі ұлықтақ. Балыға қылабынай бұрастыра медиктар сменаларын чағын ұчот тұр болуқтара вице-премьер төлі бүр кәмейін маннық ағыны ордуқ табығыстағынан онына сөпті ауынан ағыр. Татьяна Голикова үлі төлі бүрін системетін бұсыл бүтердері ұлық тұрға әтейі күтіқті. Онтан келер сылға медиктарға әбей төлі бүр тұғынан эпидемиологическая балыганяны учеттан туран көрек пенденетті. Маннык мерене бұрастырға балығалар поликлиникалар сухол көме орто онына алым персоналларгар, итенне сухол көме хоппардаргар ұлынар туғынан әттілер. Оны оқа президент Владимир Путин әтейге сөбілігерін білінерді. Аспыт суққаға Сақахерігері бия 15 кихи коронавирус тата бұтығындан республика тағы сухол штаб брифінігар егінерділер. Кейін қорыққа тюрдан сәтті кихи ғылджыбыт, мирнеге 9 алданға хәтті, аммаға онына Нерингрига төртті, үйәбілуге әйтенне әлі өхімеға үсті, Ленскайға мәңі қаңыласқа өмекәңі екілі, қаңыласқа онына өлеңі бірді кихи коронавирус табыта білінне. Сақахерігер ойырға бағар күтталы өскетер сезонна түміктенне бұрабыдылыстыва бәрседателін сол биятчы Алексей Каладезникап тұстақ мұнняққа республика өрінен оту бұқсы бұд жоңы әргеға мақталын білдірді. Бұғылға уапсая үстіғін чекеріңе кейіне әлігін оттың көміскүрге күйіс көме бол бұтан, бұл Құраннан сөңі түспәкке 5 миллион 900 тұғын чекектар ойыр оққа бұлданды. Ойыр бағардар сүрінен контролынар хелдерге тұрдылар, ордық әлбәқ ойыр орта қалымаға, томпоға онына муамаға омайды. Чурапчулу хугар ойыр бағардарыттан әмсеғал әбет қағайсты болар қорымнюларын ағалылар, ұлуы сүрдінен уапсая 269 тонна кәхілі бит оту ойыр бағардарын ота себеті білдер. Мұндағы айға 112 тонна от, қадарға 17 тонна, мұрылаға 14 тонна отымайды. Ұлуыстағы тұғы қағайсты отын управлентен хеленеға үп қарчы өттінен өйбілің орар онына саппас бондаттан оту берер үлені ғытар. Оның тенге әмсеғал әбет тұғы қағайсты отын бұрдуқ сетін оңырын тағыратчыларға оту атылығы онына терерді салғанар ол егер ұлыс бюджетін сотығар. Білгін сөйе ағылығар құтталы өскетер саңа от көзі үйтін сәреттер үлелер ұтылалар. Бүлік орат саңа төлбелергер көк төлін хетімін тарды салғанар келер сылға дере бұланнамы түлі толыр өттіміктен ехтәк. Александра Хабытчарова білімдәуі сүжетін көрің. Тора төлбәға хырсырдаттан үлі тегінен олырыр, қана баға ғыта сыбарқа үліте бұдан набыт. Бұқырдық саңы кабарталға газ барықтақ турбаларын тардалар, онтын үліға олықтақ терелте опыттақ специалистері ұлсы бұттар.
Был гиделга были районы гар газификация, район бюджеттен 16 миллион көрүлген. Министерство строительства чертинен программага ИЖС программа тиркеттен агыс миллионы конкурсынынге ылан опсай бюджет миллионы конкурс билдирилген. Сельгастрой тилте үс кварталы газификацияларга конкурсын үлени кетеджер билинги түгөнгө тура Маржукова газификациятын үлете бүтен. Бугрыс сахатрын тигаска туттарылан ыллар колбуна хонорун үлете бара турар. Маржукова улысага быйылгы былаңга 5 ыл саяпката кийрен турар. Дүкүмөн үлете бүттер эре иделяхтер күйөк төлөн уотун ытарды ылжаллар. Бу билинге түгөнгө врескаларын оңордубут дүкүмөн үлете калан турар. Бу документ лете битте даны разу распредсеттерге бейгега амбирихтах бит. Тура один кварталга быйыл ити муниципальный контраган наме ГРП турда, он наме распредсеттер түштілер. Эме итиннек же документнера халан турар, только заявителлер бака итинне бере электер, айхыл берен турар. Келер сылга дери бүлүк оратыгар былаанна мыдгаз таахын үлете түмүктенияга олух доктор күйөк төлөн кийрерин күүтеллер онтон бу үс саңа түөлбага элбек оголок жээкергеттер олох суюяктара көмүснээке уяларыгар кескилүү түстүктере Александра Хбычарова, Саха телевидениете Бүлү Лухан. Точка роста цифровой онна гуманитарна юрех кининар ер бүтүн Россиядагы марафон ытылына манна телемостнеге Илдар канцелаячылак сахаэрер жатайга терилибит кинтен кыттыста. Манна билиңите номно 200 кыттачы бар терехенгине дойду юреха министре Сергей Кравцов илен сагалан ытта эбенеттека юрех ри национальный проект итнен дойдурнен балаган игар бейл барта 2900 бюхан бир маннык цифровой онна комментарына юрех кинин аридлар. Мантан чордон иките сахаэргер. Икетенче хүтбекки халакка дере 270 агыс точка аралыктах. Бу точка сыла сорогаден өрөнөчү сайдытын точката болар. Мына өрөнөчү урокторга информатика, она технология, она таһанан обыш урокторга бу точкага кирен өрөнөн сөптен, анык условия терилине, она бу точкаларга биге индикетин биге учуталлар бут, бедерин тахамдарын үрдетергине условия терилине ден. Оройон айры айы билеген бирди, икиди точка халданерер. Точка роста кинери менен хангласулугун төңүлү онна карар тоскололоргар эмеярыйдылар 270 такса үернечилер карар тоскола таас пытсылга саңа жыйга кирбите. Онан осколага бары условия терилен учуталлар онна үернечилер саңа технологиялары багылырга белемнер. Оскола спортивный кайыскалаа боларынан үерегей спорду онна информатизацияны теңге жүрелен спорт айгетин кытта саңа инновационный кайыскалары килерелергер оскола нигер улахан ирдебил онна эппетне сүк. Онан саңа технологиялары бағылан IT-технологияны туғанан информатика, ОБЖ, 3D-моделирование, робототехника, дубат, сахмат, онна мультимедийна журналистика қайысқаларын дерингетен сайынлар ықтыра. Түң былыр өскү хылдыбыт камсыр харамайы үйеретиге өсі бир болымню. Бүкіндерге қаңалас лұғығар селиің оға көхінне тұта местетігер Прокопий Наговицын салаячылақ Эллаяды үйерінәчілер экспедициялары тақсан чақчы бұ селиің оға боларын бұғардылар. Бульдозерист Игорь Решетников түң былыр өскі үйерес лұғығыт қылылар қырамталарын көрдені көрбетіне. Олғынан баран бұсырыйға бала еме улахан уоғы болды. Саабыт ен үрақ аттығыр көстіпет уақтар сәлі қыл кені боларын 15 ыл геологияға үлілебіт болан тұта сәрейбіт. Сәренен қостан тағаран сұғылан уран кебіспіт. Нашел вот за спиной, получается, с отвала, когда вскрывал вот этот блок под взрыв. Определил, что мамонт, но кусочки бивни еще вылазили. Маленькие, но кусочки. Мелких костей там много попадается. Такие большие впервые попались. Бұл сұрағы Игер иете край вертеші Прокопий Наговицынға дердер. Тұта қомына оқсан Эллаяды экспедиция өрнечілері салаяшыларын кытта арма кыл уоға көстібітсірігер тейділер. Орыт чинчи бит өріяқтарігер олығыран итенне кенегенен сірдетен чөпчіладылар. Сәли кыл тағын итенне лаппағытын уоқтара көстібіттер. Онаған атын кыллар кенлері әмие бағылар. Кылгас бивен тосту буттар баалдар. Олога эдер мааман быхыла, бес алта, тааста, бөментирехинай. Оннатын атын бизон, былыргы, сылгы, уңоқтара курдуктар баалдар. Ол ихин бұлла бұхирге маннык кыллар
маман сагана күнлер олор буттар ден тубихи оголор бутта бахарих бут. Буларта оголор хайталларыгар, юверналлергар. Эллаядалар орто өлүенэ сүйрүгүн устун уаты туура эрдиен араас Сэдэх булумнуну табатайналлар. Итинтен билдестере былыр үйе үйскү сылжыбыт кая чубукута эте. Ону тенге өбүгелер бит тутта сылжыбыт ииттере комгастара араас сеп себилгел көстөн кайда кахан оңолубуттарын баараллар. Эллаяда улаа мен булан тоок көрдөчүм. Оңоктору керамика, трилобит, тоора хамскалары. Жаран аяк күн телефонду керамика көрдөчүм. Аспыт олох артыктарынан аян салганар, хаңаласқы көстібет бұлыргы күйін уақтарын салғы чонайдыры күтті чинчи яқтыры. Екатерина Моссова, Федор Тарасов, Хаңалас, Чукускай. Тәсірінде электрігер республикаға амбасты күтін ғорны лұғын бердігістегар дизайн коден пилотны проект аспыт сылтан бөлдер. Бұ проект көметінен негелі күнеті тұпсар керкәйер. Аделина Тастырова салғыр. Дизайн код пилотный проект олору рейгени тупсары тосхолыгинен үрелер. Аспыт сылтан сағаламыт үлетімбіктерін күн бүгін олық тоқтор астына көрелер. Нәлі кілбейр кейнігер әйес кверин туппут томтор туту кампанията өсі бір тупсағай әбиеге, сынялан паркатыгар барыға маттүр ағы турур мостаны жәндетер. Білген оттан бұл тротуарны плитка ұрута, онна бұл мостабыт пилота қалан бітенерер. Тон суропутур бакай тенге хевит, мили матан кюхин оттан тенге була варудонью бут келлана маташ тивут, он оттан витарих битти, оттан эренна хеджавут. Тортуарна пилика юсу лехит, суашик бригада та билим витарам барда, он на бу маскай кю лехит тахбит. Бир прара, бир кейдизис. Туту бастыгы гардихе сүрін үлеті келер игі түміктені. Онтан олық тоқтор саңа мостаны номнусы білен астына көрелер. Олны класс бұтынан окружайшы мир кемігер водоем ден теманы барағай жан мусардары қомия бұт. Маннағы ненар сир нағачуы болуға. Галжыттар әхіл кәлін ғыня нықтара, көріқтара, астынықтара, сыня нықтара. Онна эти мостынан болуған, олны манна ғыняна барықтара. Нахачу мустан тутахаджал сокраскала тахтарна чуе болуга. Бу үтөк олобуру батыган олох токтор бу кабары өй сананы түмен эхил улускы тылдыктах сүрбе бирис манчару оньюларын көрсө, бэрэдэктенен сааһыланан баары харыстан, нэхилекпит тупсагай көстүйлэх боларыгар кыллык тустахпыт. Адлена Тастырова, Ида Наговицына, Иван Слепцов, Горнай Бердегестех. Күнүс бирин арча аска сахалы тылынан таксар сонун мойт тенне кетенге болуң көрсөк кадери.